Bueno chicos, este es un nuevo tutorial de efectos de sonido. Aquí está la carpeta, el link se lo dejaré en la descripción del video. Bueno, abrimos la carpeta. Estos son los efectos de sonido para editar en Camtasia Studio 8. Primero el sonido de espada. Bueno, aquí está el sonido de alerta. Este sonido lo usan bastante. El de apunta bien. Apúntele bien. Apúntele bien. Bueno, aquí está Baldo. Aquí está el de cayéndose al agua. Bueno, seguimos con este es el sonido de censura. Como ven, el de quack. Que este se usa mucho cuando pierde. Este es el sonido de hongo Mario Bros. Como ven. Bueno, este es el sonido de I Believe McFly. Este es el sonido de interrupción. Este es el sonido de minigun. Bueno, como ven, este es el sonido de Mystery. Y está el de moneda de Mario, música alegre 2, música alegre, música de persecución. La música triste épica. El de What the Fuck. Bueno, este es el de no. Bueno chicos, esto ha sido todo el video, espero que les haya servido, no olviden suscribirse, den like y comenten. Hasta la próxima.